Vereadór ne'e ha'u-nia uma rua ba kofila hotu tun tasi laran. Sasán, armáriu, jeleira, bisikleta, saniu, osan, la aproveita. Bikan kanuru mós la aproveita. Depois hasoru tan Covid, ami la tama servisu fulan ida resin. Depois to'o tan fali bee, udan iha domingu, to'o tan segunda, estraga ami-nia sasán hotu. Memang halo ami triste liu.